Rokto hebo goi mor hoda sunana. Toma goro hoda mui hobor no pang. Ton ekko ele hobe de bor puni ecche tenga bodol bek bangedi do goi. Okay. Morar jingani banga goronot hoi bosor thebem. Bare songsar no dekke gurine. Mo thebak, mor tulana. Bek bodolun, tengayo no dibak, bodoluno tula ejana. Ai hero yo, tengayo no de, bodoluno bare no de. Hero, o hero. Sibe hona hero hero gorelli? A to hero hudu jiye? A to hero de moro tenga di pai de. Bodoluno bekkun par gocche gi, ekko bodol nei ara. Bodolun tule do tule de mui ada mora. Amor ar more hitte mottus bagi guri. A mide mide muguri mage go hingiri no dim. Ecche dim, helle dim, belle dim hoi. Ek sapta oye ejo ek tenga no de goi. A mo goro ekko botol nei. A bodolu hudu neji ede? Aro ekkan hoda sun. Mo gorot ene tenga no magibegi. Jare mot dus tattun magibe de. A to hodani ekkao sot nei, nek jikke mogo sikke. Hi hoda hocche tui bor puni, more sikke hoda no hoj. Mor loi rag no degej, ton ekkore bujej. Bagiyo hebo go a tenga magaile mor hoda suna puribo. Mottun hitte magocche, je heye tattun magicche. A mo hitte oyocche, nego hoda suni no parle? A ekka more rag dega. Morar more ekke jok. Ton ekkore tui hi guriba hobor no pang. Rokto hebo goi mor hoda sunana. Toma goro hoda mui hobor no pang. Ton ekko ele hobe de bor puni ecche tenga bodol bek bangedi do goi. One eternity later. Sigor puni, pani an de. Gorom, gorom, no pare. Morar moi roktogani he hocchoi. Tenga bodol hoja icche bor puni. Morar moi, morar moi hi hocche? Gorome gorome echok no degos tui? Bor puni hi hi suni jeye hobor pas? Roktogani hebe goi mor sunana. I morar mui muan de bej oye de. Hon somoy hi hoi hobor no pai. Gorome gorome echok no degoj. Dugottun echongoi. Sikke hoda hotte more. Hon somoyot hi hoda hoi hobor no pai. Hombe hi guribe de, more marile de. Roktogani hebe tui, mui mer hedu. To muan darai mer hacche tui. Gome dale bujine hole do oi, echong gorom gorom. Muan, o muan. Bor puni ejok, tatte mer helungi. Day 2. Hello, bor puni. Tengagun hojai. A bodolun bor soga do adu. Hi, tongor. Sigon puni mui hama jangor. Mor loge hoda no hoj. Bor puni ebo. Ele male 600 tenga di dis, penno je pocche tengagun. 600 tengar mot he paros, 100 tengar ekko sulum lon di paros. Locchoi, 500 tenga, hi lobe goi? 2 hours later. Ecche hene hene 500 tenga dilo. Hiro mokko hodagani do sujjo noi, aje do ja puribo, tengaguno ole no pem, takke jon ja. Tengagun hoje ecche ecche bor punni. A hiro phone guri dakke tengagunotte. O, bo, jani dongoi. Ecche nagor pangor, hoi no porer hissu. I, 600 bele. I, 600 hange. I, suguri hana. Ek kilik hang. A hiro hudu ji? Hamot je. Tare mot bagi no di ja. Mor do bagiyo di pore, logodo di pore, nole mo business hingiri suli do. Bagi no dile harap pa, no han nara. Bagiyo di pore. Je bej no dis. Obo. Obo dang. Diri or.